cloth. Na me wey dey work for your shop. Na me wey dey hawk. Oga, pay me my money, bro. Pay me my money, abeg. Calm down now, eh? Na work I dey go so. Once I finish this work, dem go pay me and I go pay you your money. Na every day you dey go work. Since last week when you buy garri and groundnut for me, you never pay me. Na your phone be this, abi? When you bring your money, you come and collect. His name is down the US. Chidi Adi. We just pray. No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are doing. Jesus!